Ah. Minggu suagi. Minggu suagi. Jan biaso kan. Eh, banyak, Bang. Jalo Minggu. Sekolahnyo, Bang. Suok pagi-pagi, Yang. Hah? Iyo, pagi hari tu. Ai, suok pagi ado, pagi ado, siang ado, malam. Ah, tu iyo memang macam tu. Nah, siapo nan bawa Tanah awak bawa nganti nyo gilo, ah. Ah, anggap jo lah, den bawa awak gilo. Ayo. Parah gilo pado bawa tu lah. Ha, ha. Hah? Lah, lah, langsung. Wang capek dah. Yo, awak, Je. Laguang, Je. Dah. Gigi dah ado, Bang. Lulu sodo dah. Beko transfer gigi, ya. Oi. Lah, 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 lah. Capek, Zul, Zul, Zul. Nampak amak tu, mau ambek jong hantu. Haji ko. Lah, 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 lah. Woi. Kali partamo bakawin jo gadih kampuang. Iko lah gadih samodern paling bauntuang. Masuak. Iyo babasau, inyo suko pakai karuduang. Sayang saketek masakannyo. Ha, dek wang siko, den batanyo. Ah, silakan. Sambil mancari piti. Alah. Urang kampuang, eh? Yang gadih atau yang jando? Hah? Yang batanyo, kan batanyo ko, urang gadih atau jando? Nan umua 75 lah tanyo, yo. 75, eh? Kalau iko 75 ko? Itu nak je paji wang kui tu je. Oh. Kalau iko? Kalau iko? Ah, tu pas tu, tanyo. Oh, iko, apo ko? Juragan kodai ko? Ah, tak, betul. Oh, juragan kodai. Kalau THR, ya? Heeh. Parkir. Oh, tanyo dulu. Parkir je 20 ribu. Wang kampuang, wang pangku, wang kampuang. Weh, tu dak piti doh. Pipet doh, kolon piti doh. Ilang piti kolon tu ko. Iyo, sabar dulu pokok doh. Ah, oke. Weh, toke. Toke. Apo masak tadi di rumah tu abang toke? Nang dagiang. Gulai dagiang. Hah? Gulai dagiang, gulai dagiang. Apo lah? Apo? Ndak itu doh. Ndak, ndak, ndak. Itu ndak. Dagiang lah, Kak, dagiang. Ha? Apo lah, Kak? Obuangnyo. Obuang lah, Kak, obuang. Campur jo concang. Ha? Concangnyo. Concang lah, Kak, concang. Kadang dagiang diconcang, kadang obuang diconcang. Digalimang, bomosang, bokunyah. Paruik awak pun lah sokonyang. Oi, ka bawah, komai, komai. Kali kaduo, den kawin jo gadih kota. Iyo, iyo. Iko lah gadih samodern paling setia. Ah. Iyo ka pasau, inyo suko pakai kebaya. Iyo. Sayang saketek masakannyo. Urang mano cako tu? Urang kota ton bagi ka kursi tu nah. Ayo, moh komai. Komai. Ah, sikonyo, Mak. Ayo. Mak, den kalau lawang nyabik siko deh, jan den dulu yo. Wang dulu. Nah, nyo masalah inggik gak ko. Inggik tu. Ha. Ayo. Awas, ang. Ha? Wang kui wang lu ko. Enda. Ha. Wang, weh, wang apong tu, piti tu, weh. Wang balakang. Joleh kotak infak tu, dopan. Wang antok wang balakang, apo ko siko tang, ha. Ha. Mo jalan, mo. Wang kota ni, tu, Jong. Heeh. Ha. Assalamualaikum. Mang, memang angin ni, sodong. Ha, tu kami. Assalamualaikum. Ai. Ai. Woi, foto sabungkuih aia mato, tujuah ati songah, tujuah ati songah. Tujuah ati songah, nak nio. Sabungkuih aia mato, capek. Dan palupuang wak jangan ambek. Untuak apo? Ha, tiang. Mau jalan. Guno jando dek wang. Ubahlah gulo sabungkuih aia mato. Sabungkuih aia mato. Itu minta dari Malaysia. Apo nan ka awak dari Acu? Iyo. Harato Acu ndak nawo doh dio. Tu apo dio? Cinto jo kasih sayang tu nan Acu punyo. Indak kau kan manyasal iduik jo den. Kau bolong kui batang? Abi bajual sado ni. Dek apo? Dek kau tu. Bang jo joget lagu sedih tu. Ayo. Oi, ketiang, ketiang. Kau gantiang tu. Kau sedih mah. Hei, malang nasib awak tu. Dak dapek ojek hari ni. Mati masuk. Denmu. Paji ko lah limpik dek gigi suaro. Dulu lo inyo malagu pado musik tibo leh. Jadi, weh. Untuak apo guno den dek kau, den musik bantuak buah pulo. Biwa. Dak ado. Iko dak ado isi pulo doh. Elok lah bontiang tu. Urang tuo kau pasti dak suko, den nan buo ko. Itulah.